Opo, itum Terang atum bo Terang a-ok cholongle pu pi apotlo? Hai, kachelang selet atum buru ne kethan ta ingtung ke. Ako, itum Terang atum, nangphu atumlo, iphu atumlo. Korte te. Oh, rit nong damlo. Kebi pen akleng rit nong damlo. Long chung longlok. Long chung longlok pura. Long chung akleng abang ke. Menduvan ma chophi dia choda. Akebi abang ke. Hala rit nong akube along, hala apong along thap thop tang. Mat. Juthom juthom chok amat. Arloso cheplang det tang. Ke laso arloso arje ta mepik. Anke akebi abang si endetlo. Tang. Mangke la akleng abang ke, akebi apiso aphan aning chodokdun aretlo. Kopusi ke-en longpo ma pu ma. Akleng aphan. Akleng kamatha abang akebi aphan pathilo po. Apiso ne cherai detpo. Pusi kamatha ta ho. Amat. Alang eteng along ta do-i damthip. Ta hala akebi apiso abang ke arnam si pipina apot. Aphi chepareng nam ayaklo. Ha thengpi rit kepanam ta thengpi pakli lang. Titilo ta ho. Ta he. Hala ke arnam aso pina apot. Pareng thu ayak titilo ta ho. Last abang ke, ha? Pu Terang aso enamang pu parni lilo. Pu Terang aso enamang pulo arni pondet. Dak pen don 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 pan pame amat. Ha, bahari apak angsong. Amat pu Terang aso phuri ri ri. Arubak along ne inyam lun obong ale ene ma. Arubak along pangni damlun bat labang nangsuntung ma adon don endet nanghir thekthedet along ke. Pu Terang atum arjulo nang kopi chohoi si lapuson dak nangni dokok ma pulo. Oh, nephan lapu lapu ne-ik. Enam ahut, nangtum aso enamang pusi nangkepu. Vanglo amat ne dak arubak thak nangkele pen man-ik abang don don nang-endet ma hem damje. Te kopulo ante netum nangpasun thekthe nangpasun thekthe. Te kopulo. Chinidetlo, neke daklo kethi nangpo. To, la ne somar thekthe ese. Netum, ya, ajat le cho ta nangchodun pusi. Mana pa Jangphong abu, athengpi athe, amarlu athe. La pu Terang alu abang lok si aso aphan ta kethonpo. So, aterang kebi aphan ta, chome the-an kechodunlo. Pulo kecho, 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 kecho. Keklo jon aphi ke. Pu Terang ta aso thelo. Hala. Aterang abang ta. Chungkreng hamar jenglo abang ari keng thekthek vetlo. Si. Pu Terang atum pu netum ke ne somar thelo, netum ke kekat pu nang pulo ma. Oh, nangtum ajat pen tame nangtum pilolo ne cherap ra, nephan ha longle thak nangpasun thak. Un-e jaji bo. Un-e seta klem nanglang. Pulo, aphi ke chungkreng mar jenglo, abang arjang tanglo, pu Terang atum pilolo, pachechap si, abang kong nang chiri bo si, jinit tini longle thak, nangpasun tuklo ta. Anke dam thekthe, thang thekthelo, kethoi ke, naphan si kechopo pulo ta. Kethoi aphan ta pukoklo. Oh, nang netum ke nephan nangcho, nangtum, nang nephan nangcho nangnelo. Nephan necho seta neke, chiklo jon jon necho mo ave jon mo ave. Nethu ta avelo, ne-ok ta avelo, ne-isi ta avelo. Nangtum choji le pote ha, ne hem damra, nevo alu le, cho mo. Seta chodamnon, nangmi ke hadak chori ning dole nangchonot. Nangmi nangphu bom van bom ra, dak nedung nangchonot. Pusi, halaso alangtum pinangso chepangreng avo losi, kenep damsi, nangmi nangphu bom van bom dak laso Terang kebi alongsi, vandetlo. Lasi so kethoi ta, so avo cho-et, aning kangsamsi, habit rikang athe vanloklo. Oh, lale chonoi te ho nangke pusi, aso rikang athe vanlo. Thoi the henlo. Kethoi kevan athe apotsi, thoi the pulo tang. Sala piso abang ta napak epak, Ajat non netum pinanso, so pangreng avo nangponpidet apot ne nangchehungdunji. Thinon rengno. Pusi laplak apak nang, angmi nangthum nangdunbom nangdunbom. Da, sot terang kebi along nanglirong. Oh, kopuson kopi apot kopi kachonghoi sa cheplang dam manang lapu ne ke nang avelo si nangchinlo. Atum bo chethan-etlo. Mai la-anset apot pusi. Aso ne dak, dahai endetlo. Nangtum akebi pen akleng. Bo pirthe kangtang longle kangtang ta nangpachi-un-e nang, nangpachidorap un-e nang. Jongsi nangchidorapdet, kipu tangte, honi kanti ta nangpaphu nang. Pu tang ho. Itum ke akebi pen akleng ke, itum aterang atum ke, piso somi anta chipipin ana. Pusi aso adahai chibikoklo tang. Lasi itum la kebi aru, Rongchacho aru ke, terang ok chelongle. Halaso arnisi kejatangdunlo tang. Mo pirthe kangtang longle kangtang ta nangtum vo terang. Nangtum ke vo seta nangtum ke vo terang akhailo. Nangtum ke vo terang akhailo, netum teranglo. Ne kortelo nang. Pusi chipudundet tang. Pusi non ta chenamlo, vo terang ok churu pute itum ke, ibang meta pharkarlu dokokpo, iring kachethar aretpo, iring inghang aretpo, ate mek meta ave daprangpo, jo. Pusi cholongle chokartangpo. Itum terang ta Rongchacho aru ane, hala Delhi atum ke bang chobom chomi tang atum ke. Itum Rongchacho atum ke, vo terang ok cholongle. Tau. Non ta cholonglelo ma po? Cholonglelo de ko, itum Rongchacho atum ke chochedet si melo. Chochedet si melo le chonanglelo, chochelo lake. Cholong chokartang to. Sa kartang to, chote kesung pulok po, so pa si kartang.